Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Дорооболорун дьоһун мааны сахабыт дьоно. Эһигини кытта көрсөр үтүө күммүт үүммүтүнэн дьоллонон туран дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах иһирэх эйгэлээх эйгэ биэриибитин саҕалыыбыт. Чэппиэрдээҕи биэриини ыытыахпыт Сардаана уонна Александр Лукиннар. Билии-көрүү, бараммат байҕала, өй-санаа, уостубат кылаата тугуй? Биллэн турар, кинигэ. Бу киһи аймах урук-уруккаттан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ, үйэттэн үйэҕэ бэриллибит баай-дуол уопута барыта кинигэҕэ тиһиллэ сылдьар. Ол иһин биһиги онтон урукку үйэлэри билэбит уонна кэлэр олоҕу сабаҕалаан көрөбүт. Ол эрээри, хомойуох иһин билиҥҥи тэтимнээх сайдар кэмҥэ кинигэни ааҕыы таһыма урукку кэми кытта тэҥнээтэххинэ олус аччаата. Оҕо эрэ буолбакка, улахан дьон эмиэ интернеккэ, ватсапка үлүһүйдүбүт. Хайдах гынан кинигэлиин доҕордоһобут? Хайдах гынан кинигэлиин доҕордоһобут? Оҕону интернет ситимэ суох аахтарабыт. Бу ыйытыга биһиги эрэ буолбакка, үгүс дьон үгүс дьону эмиэ бу сытыытык турар долгутар ыйытыы буолуохтаах. Биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр кинигэни олоҕун суолдьута оҥостубут, аргыһа оҥостубут ааҕар дьиэ кэргэттэр кэлэн ыалдьыттыахтара. Кинилэр кытта биһиги бу кинигэни ааҕыы туһунан кэпсэтиэхпит уонна кинилэр опыттарын кытта билсиһиэхпит. Онон биһигини кытта бу эйгэҕэ, бу бириэмэҕэ бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Кинигэни ааҕыы умсулҕана төрүөтэ биллэн турар дьиэ кэргэнтэн саҕаллар. Бүгүн биһиэхэ бастакы ыалдьыттарбыт кэллилэр. Марфа Васильевна Дьячковская уонна уолаттарын кытта Ганялыын уонна Алгыстыын. Марфа Васильевна бэйэтэ педагог-психолог үөрэхтээх. Кини бу балетнай оскуола колледжка педагог-психолог быһыытынан үлэлиир. Онтон уолаттара көрөргүт курдук оскуола үөрэнээччилэрэ. Марфа Васильевна, үтүө күнүнэн. Бастатан туран, үгэс курдук бэйэн дьиэ кэргэҥҥин билиһиннэрэргиттэн саҕалыаххайын. Үтүө күнүнэн күндү телевизоры көрөөччүлэр. Биһиги дьиэ кэргэн Дьячковскайдар Садовниковтар диэммит. Түөрт оҕолоох төрдүөн бары уолаттар. Элбэх оҕолоох бу ийэ кэлэн олоробун. Онтон буллаҕына, тон аҕабыт хомойуох иһин бу алгыс кыра уол иккилээҕэр суох буолбута, олохтон туораабыта. Ол иһин буллаттан бу оҕотох ийэ куорат условиятыгар уолаттара хайдах иитэр диэн олох сытыы вопрос дии. Итинник холобура биһи оскуолаларбытыгар эмиэ арааһынай төрөппүт конференцияларыгар наар ити вопрос эмиэ турааччы. Онон мин биир эмиэ холобура ньыма быһыытынан бу кинигэ, өс хоһоон, бэйэбит ийэ тылбыт баайын, ону эмиэ били ол иитиигэ көмөлөөх диэммин хата туһана сатыыбын хэп. Онон ти ааҕар дьиэ кэргэн буолар туох буолла дии төрөппүт эрэ буолбатах, оттон оскуола уонна учуутал көҕүлээһининэн. Онно биһиги төрөппүттэр холобура көх-нэм буолан, көмөлөһөн, бары бииргэ холобура үлэлээтэхпитинэ, иһин туох эрэ түмүктээх курдук буолар. Ону бу уолаттарым кырдахтарына тон наһаа түөрт уоллаахпын диэтим дии. Бу икки уолум кэлэн олорор, икки кыра уолаттар. Улаханым, улахаммыт, хаама улахаммыт Ваня. Ваня Дьячковская билигин уже хүрбэ хэттэлээх, улахан үлэһит киһи. Аха. Үлэлии сылдьар, транспортнай компанияҕа билигин. Онтон икки суол Садовников Вася оскуоланы эмиэ бүтэрбитэ, Саха гимназиятын. Бу Ганя кэлэн олорор, 12 оскуола үөрэнээччи томус кылааһа. Хахалы физмат оскуола класска эмиэ үөрэнэр. Алгыс буллаҕына төрдүс класс айыы кыһата. Уолаттарым бары хахалы оскуолаҕа үөрэммиттэр. Олох туруулаһан тураммын эмиэ оннук хаха оскуолатыгар үөрэттэрбитим. Холобура кылгастык эттэххэ тоҕуһуон сылларга оччолорго хаха оскуолата аҕыйах этэ диэбит да онно биһи төрөппүттэр эмиэ общественность үрдээҕин хамсааһыҥҥа эмиэ иһин кытта хатаабытым. Онтон уһуйааҥҥа уһуйааннарбыт буллаҕына тон арааһынай нуччалыы парус хахалыга сылдьыбыттара Васялаах Ганя кэнниги көспүтэ көһөрбүтүм эмиэ маны эмиэ кирэтиһэн олоххо иирэтибит сеп а так оччолорго фабрика чааһына дьиэҕэ олороммут нучча детсад этэ онно эмиэ бу Ганя нуччалыыга сылдьыбыта алгыс эмиэ нуччалыыга сылдьыбыта эрээри олох бали сүтэрбэтэхтэрэ ийэ тылларын ол манна тэҥҥэ хайааппыт аха оннуттан улахан группаҕа ровно чубайдык хахалы аһыллыбыта алгыска даҕаны Ганяны буллаана паруска көһөрүппүтчи хахалы детсадка эмиэ Марфа Васильевна бу кинигэҕэ тапталы сахпыт үтүө холобур оҥостор киһи эйиэхэ ким? Аха, онтон ити холобура ити этэрбиин, киэн тутта кэпсиибин, бу манна дьоммун да тиэхпин сөп. Мин бэйэм бу дьоннорбунан кыратык дьоммун билсиһиннэриэх баҕарабын. Ыкса дьукаахтаһан наар олорбуппут мин төрөппүттэрбин кытта. Ону булааны бу ийэлээх аҕам наһаа оло биһиэхэ культ книги курдук этэ. Мин арба бу манна диэн эттэххэ Дьокуускай куоракка төрөөбүтүм. Манна 10 сыл бу 70 сылларга манна Дьокуускайга олорбуппут. Оччолорго билдэрим курдук хакат ийэ тылга төрүт культура хаҕас соҕус сыһыан этэ буллабыт да. Ол эрэн биһи дьиэбитигэр бу хахалы эйгэ наһаа баар этэ. Аҕам була бэрээме били Ойуунускай выжиганиялаан оҥорбут туга поделката бар. Маннык үчүгэй баай кыракый олоппос оҥорон баран Хэмэн Данилов хоһоонунан саха өһөс диэн оло били маннык суруйбута эһэ. Онно була Валерий Ноев, Аркадий Алексеев ырыалара сыһыллар этэ. Чэ упсанан оннук онно ийэм булаттан бу педагогическая династия халҕааччыта, кырдьаҕас бу эһээбит олох Амма кырдьаҕас учуутала. Ол киниттэн били дьиэтээби библиотекабытыгар олорбут пекарская словарьдар деген бааллар. Ол иһин били биһиэхэ оннук культ книги курдук оннук баар этэ буоллаҕа дьэ. Холобур наһаа элбэх подписка, барыта журнал, хаһыат тоҕо баар этэ. Марфа Васильевна, оттон бу ыйытыахпын баҕарабын. Эми ити дьонун туһунан наача кэпсээтим дии. Онно мин бу кээрдэхпинэ дьиэҕитигэр наһаа улахан библиотека бар. Аттон баһар, аха, ити дьоммутуттан хаалбыт буоллаҕа дьэ. Билигин куорат, конечно, условиятыгар ол билигин чачааһына дьиэбитигэр хорҕото-хорҕото куораттааҕы дьиэбитигэр били тарханан хоҕус бар. Ол гынан баран улахан библиотекалаахпыт. Оттон бэйэн оҕо сааскын санаан ыллаххына, эн бастакы бу кинигэҕэ ааҕыыга ханнык кинигеттен аҕаламмытай? Биһи олох били даже төрөөбүт күмэ ханаан кэлэмсэ хассыр да хассыр тоһуктабын, но наһаа чуманак төрөөбүт дьонум бэлэмнээп подароктарны биир Пантелеев «Веселый трамвайчик» кинигете. Ол кадар ол наһай дьүнсэ. Оны гынааҕар этим, оны булаан отон кыдьык нуччалыы ааҕан хаҕалаабытым бастаан. Чолоргуттан онну коҕус буллабыт да. Оны наһаа элбэх приключенческай били туох кинигэлер хөбүлүөлэтим. Хеп, оны бэйэм подростковая дьаным эти «Три мушкетера» болум барта ти морская тема, алые паруса, грин им буллади. Онтон аҕуон сыллаахха бу аҕам үөрэҕим төрбүтүн кэннэ биһи дэриэбинэҕэ көспүппүт. Аҕам дойдутугар мээ Хаҥалас Чыамайкытыгар. Кыракый олох түгэх дэриэбинэ Амма Хаҥалас кырыҥысытыгар турар. Ол буллаҕына, кстати, эфирынан туһанан быйыл 100 сыллаах юбилея школа. Она эҕэрдэлиибин, улахан улахан истиҥ эҕэрдэбин ытарна школа. Төрдүс класстан ахсыска дылы ол Чыамайка школатын бүтэрбитим. Вот, онно буллаҕына, аха, ол онно дьэ бу хахалы ааҕан эмиэ хаҕалаабытым. Биле ол қадар онно дьүөгэ мигин наһаа чудо хахалааҕар этэ. Онтон били хайдар библиотека баар этэ. Дьикти сааһы дьэ сүрэх тэбэрин тухары туох баар онон төлкөнү мэйи сире доҕой селе. Марфа, оттон ааҕы ситиһиигэ бу сирдирдии. Эһиги туох ситиһиилэрдээххит? Оҕолоргутугар. Оттон дьэ олох кистээбэккэ тахпытына уолаттарын оло манна халын портфолиолаахтар. Грамота бөҕөтө бары түнэ. Мин ханаабар ааҕы диэн ото баһакалыыга били кадар охтобун дии хахалы ааҕыыга гинсеп ол бол киһи бу үс кутун барта хайыннара дии ханыбын сеп өй эт сиин өй хаан майгы сигили сиэр бу холура мин оһоҕотоҕон уолаттарбын иитэбин диэн этэн харбытым дии холобур онно буллаҕына именно бу хахалы уол туһун өс хоһооннорно магнитка оҥортообуппут онно бу биир Вася диэн уолум оскуоланы дэлбэт уолум кыттыбыта НПК-ҕа оччолорго кып-кыракы начальнай сылдьан онно дьэ бэрээмен ноҕор аха 2000 хасылааты үһүс син класска тэди онно буллаҕына хайаабыта бэрээмен онно поощрительнайдааннар республиканский шаг будущийга төрдүс место даже биэрбиттэрэ били грамота диидилэр онно була бу маннык биэбит холоро поделка курдук блин, конечно, уже хохтар буллаа ди тугунан оҥортообуппут биэлэри оҕолор оҥордохтор соленой били тиэстэнэн, аха, глинанан се бу маннык поделка курдук онно онно бу эс хохонор хулибуппут онно били аффирмация курдук холодильникпытыгар турар бу магнитка холоро аха онно били бу оҕолор бу туохха үлэтерим бу холоро бар ба ди уол оҕо буолан холо киэн туттабын диэн да бу элбэх бараатылартан оннооҕор эһэ куттанар төһөнөн били элбэх буоллахпытына биһи туохпут диэн курдукчы аха вот бу курдук оҥортооппутчу. Онтон аха Ганя Алгыс туох ситиһилээххитий, ханна кыттаҕытый? Ааҕы тугу биэрэрий? Мин учууталым, саха тылым учууталым Клара Борисовна Ксенофонтова. Кини биһитини саха тылыгар отто үчүгэйдик үөрэтэн хоһоон ааҕыга хайаабыта. Онон элик бэртэрэ диэн бөлөхтөөхпүт. Ааҕар оҕо. Ахсыс класстан ааҕабыт, билин даҕаны ааҕабыт. Онтон эн хитиһилээхпит оттон. Туох хитиһилээх? Хотурутаата ааспыта конкурс хотойдорго. Хотойдор. Онно то кыттаммыт бастакы аҕыс командаҕа киирэммит Сосновый Борга бараарбыппыт. Путевка, путевка. Онно то финалга кыттаттаатыбыттааны хомойуох иһин ыалдьыбыппыт коронавируһунан. Бу Ганя ааҕар олох наһаа көстөр олус оруннаахтык уонна толкайдык хаҥарар. Ити биир эмит хоһоону Ганя ааҕан иһитинэр. Кыып-кыраты быһа түһэн Клара Борисовна туга били наһаа үчүгэй читательскай дневниктары хайыр была ди. Ону бу ме били төрөппүт хайы хатыбыт. Үчүгэй кына оформляйды хатыбыт. Оҕоон тэристээх. Очоно бу били бирэме бу аахпыт туохтан хоруйа. Аа бу кэскил хаһыаттан били ааҕа-ааҕа хайыллар этэ. Оны бу аахпыт кэпсээннэрин эмиэ холобура хайыыр. Бу ааҕааччы тэтэрээти диэн. Аха. Ону булабын наһаа чөчө толорон иһэллэр, ону чутоонай бэрэбиэркэлиир. Ону бу били төрөппүт быһыытынан мин холобура оформляйдырген көмөлөһөбүн бу эмиэ. Оҕоҕо били интэриэстээх, Ити наһаа элбэҕи кэпсээннэри, кинигэ аахпытын барытын хайаан иһэр. Күндү доҕоттор, маны үчүгэйдик көстөбөтө буолуо, бу туохха бу аха бу барыта аппликация доҕоттор, аппликациялаан барыта. Мин Ганяттан көрдүөхүм баҕарым биир эмит хоһоонтон быһа тардан күндү көрөөччүлэрбитигэр ааҕан иһитиннэринэн буоллар. Платон Алексеевич Ойуунскай Өрүөл кэриэһэ хоһоонуттан быһа тардыы. Өллөрбүт даҕаны өлөрсө сытыахтын, мин эппин тааран хаххата оҥостуҥ. Өллөрбүн даҕаны өстөөхпүт булдьатын, өттүкпэр сүрэхпэр түһэрэн тохтотуҥ. Бес тарбах доҕоро. Будулҕан тумаҥҥа диэҥ умуннум да. Онтон ман таһынан истиһиги Истиэнэ хаһыатын оҕорор эбит. Ол туһунан кыратык кэпсээн. Истиэнэ хаһыатын дьэ сөбүлээн оҥоробут. Бэйэбит өрөһүйдурбут наһаа сөбүлүүбүт. Онно дьэ бырааһынньыктарыгар иин били оҥоро хаҕалаан, онтон эмиэ били опять же диэбиккэ дылы оскуолабыт, учуутал бу арба бастакы учууталларбар наһаа улахан махталлаахпын буллаа дии. Оҕолорум бастакы учууталларыгар. Валентина Семеновна Пермякова Бугани эмиэ бастакы учуутала. Билигин гимназия, национальная гимназия директора. Ону була бу мен наһаа проект оҥотторор этэ. Хола хайыҥа хатабылларым инде. Ону же бу биһи фантазиялаан холора комикс курдук бу кэпсэтэ гинэдэр курдук ди холора оҕолору кытта хайаан итинник оҥоттуур этибит. Аха, бу алгыстыын буоллаҕына Эми Надежда Ивановна Жаркова. Арай маны алгыс бэйэтэ кэпсээтэҕинэ алгыс. Сэр алгыс кэпсээн. Ровно били бастакы хэбилээн аахпыт кинигэнди. Тоҕус төгүл. Ханнык кинигэн туһунан? Маннык туох мин тутан турун. Туоххан көрөөччүлэргэ. Сэр алгыс кылыстыбакка. Кинигэҕин тутча. Бастакы сахалыы аахпыт кинигим тоҕус төгүл тоҕо. Онно ол туһунан өссө оскуолаҕа сылдьан кроссворд гыммытым. Ол туһунан биһи маамалыын туох гыммыппыт. Кроссворд онно оннук туох. Аҕа туһунан бастакы вопрос кроссворд вопростарын этэбин. Көрдөрдүбүтчи. Бу курдук тоҕус төгүл били тоҕус кэпсээнигэр барытыгар ди вопростуу хайаабыта эппиэттэрэ холобура Бу маны тэһэ түргэнник оҥороҕотуй уонна оҥорор буллаххытына олох дьиэ кэргэнинэн бары олорон оҥороргут буолуо да? Ди. Оттон аха идея киирэр. Мен холобур, конечно, это аха көмөлөһөбүн буллаа ди. Ийэ быһыытынан, онтон оҕолорум эмиэ маннык хайааннар. Этациялаан Өссө мантаһынан дьиэтээҕи театрдааххыт диэн истибиппит Дьиэтээҕи аха театр диэн били бэйэм мин театрын хаһа үлдүбүн Хака театрын олох хүгүргээччитэбин. Дьонум хаһан эрэ олох бэлэхтээбиттэр манна били антология үс томнаах антологиятын хака бичиктэр киэннэри. Онон ник кыракый да буоллар маннык хаҥа жылганаар туох эрэ хороҕор экспром буолар. Ол аатар олларын мин просто жеребьевкалатабын. Онна түргэнник оонньуохха тал-тал эмээхин оннуктар олорбуппут. Ким эрэ былыт буолла, ким оны даже маннык били туох түргэн маннык тура костюм придумайдыл токуйдаан бараммат били хайы көрдөрөбүт ахан сөп. Онно та хаамый табыллыбыппыт Вайса каратыгар тугу Буратинону көрдөрүппүтүнэ ол тохтуга сатары буола хаһыппытыгар хеп. Аха. Онно булаана эбээбит черепаха тартилла буолбута. Эһээбит карабас барабас буолбута. Онно курдук дьоммутун батын кыттыһыннаран били үчүгэй баайдык туруорбуппут табыллыбыта. Онно биирдэ модун эр соҕотох туруорбуппут. Онно эмиэ били туохпутун олох бартан хайааппыт. Бииргэ төрөөбүттэр эмиэ бары кыттыбыт. Ити буолла былырыын этэ дии. Оҕус сыла буоларыгар арыы форматын уларытаммыт теневой курдук. Оттон наһаа чинник оҥорбуппут. Бэйэбит фигурка хайаабыппыт, кырыйбыппыт. Оны тинник кепсэ. Оны бу туруору бутун иһиге хаңа жылга холубура же кергенгитер туруора. Мини холубура хаңа жылыттым бу беби же кергенин алабыт, онна хаян да билимин бирде төрөбүттер бинин кытта ме улхан. Онно били ол племянниктары мин келлэхтикне көрдөрөбүт. То опсайнан онна учталтан олус тутулуктаах эбиттен биһи билети көрдүбүт. Ганянтан бирге беренер оҕолорун, табаарыстарын эме халы кинигени агаллар да тиһэ агаллар. Аха, Әптін курдук Клара Борисовна те тетрадь оҥотторор тебиэхэ, ааҕаччы тетрадь. Оннуттан кылааһынан бары ааҕаммыт ырытар этибит уроктарга. Оттон бу кэнники тохсус класска киирэн экзаменнарга хаяммыт кэнники аахпап буолбут отто дьээн эттэххэ. Тоол да буоллар биттэмит туомит кимэмит аахпытын кэпсиэн хэп. Наһаа Бэйэн Бу били тох кинигэҕин кинигэлэр аһараханда. бааллар иә. Ол кыра кинигэлэр Марфа бааллар. Васильевна коллекцион туна кепсе, коллекцион туна. Маат библиотекам туна тенеспитим ди. Онна бэйэм итинник кыракый книжкалары коллекцияларбын хөбүлүбүнчэ. Онна ти бүгүн кыратык агалан көрдөрдүм. Просто итинник итинник кынан баран элбэхтер баалар. Аны бу биһи бичик оҥорор били быка киниге түмэле диэн бар ди. Ол оннук бар, ыала мене серията да. Итинник от күөхтер баалар. Оны ти бэл-бэлэххэ кэлэллэр. Итинник аха. Итинник кинигэлер. Жа мактал Марфа Васильевна кэлэн ылдьыттаабыктар кыдьык даҕаны киһи эһини көрөн наһаа кэрэхсиир онно элбэх дьиэ кэргэн эһигини көрөн холобур оҥостуон сөпөбүт бу кинигэнэн үлүһүйэн тарбахкытынан истиэнтэ оҥорон театр толкуйдаан маннык элбэх киһи маннык дьарыктаммата буолуо диһаныыбын ол гынан баран олус киһи баҕардаҕына тугу бартын оҥоруон сөп кыахтаах буолуон сөп онно отон уоттаргытыгар ситиһиилээх үөрэҕи Ганяҕа наһаа үчүгэй талбыт үөрэхпин гэр киирэн үчүгэй баайдык үөрэнэргэр баҕарабын. Маны курдук кэскиллээх ыччаттар биһи сахабыт сиригэр үүнэн үөскээн иһэллэрэ сүрдээҕин киһини үөрдэр. Чөрө доҕоттор, биһиги эһигини кытта кыра реклама кэнтин көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит болҕойум билигин эһиэхэ аналлаах ыйытыы. Билигин экраҥҥа уруһуй тахсыаҕа. Ол ол уруһуй көрөҕүт, ону толкуйдуугут. Бу ким уруһуйай, онно бу уруһуй ханнык кинигэ таһа буолан тахсыбытай, обложката буолан тахсыбытай. Бу сөптөөх эппиэти бастакынан биэрбит көрөөччүгэ биһи наһаа үчүгэй бэлэхтээхпит төрүччү кинигэтэ диэн. Онтон кырдьык даҕаны төрүччүтүн билэр эрэ киһи бу сиргэ тирэхтээх уонна бэйэтин үчүгэйдик хананар ханыыбын уонна ситиһиилээх буолар. Онон бу айар кинигэ кыһатыттан наһаа үчүгэй бэлэҕи тутуохпутун баҕарар эбит буоллаххытына, бу ыйытыыга хоруйгутун ыыта охсун толкуйдааҥҥыт. Так, доҕоттор, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. WhatsApp нүөмэригэр хоруйгутун суруйан иһин бастаан ыыппыт көрөөччүбүтүгэр бу наһаа үчүгэй кинигэни Бэйэм ымсыыра олоробун олох. Наһаа үчүгэй кинигэни бэлэхтиэхпит. Айар кинигэ кыһатыгар сүүлээх саҥа дьыллааҕы акция буола турар, доҕоттор. Ахсынньы 6 күнүттэн тохсунньу 16 күнүгэр диэри айар бары маҕаһыыннарыттан 2005 мөһөөх солкуобайга атыыластаххытына бу акция кыттыылааҕа буолаҕыт. Уонна сүрүн бирииһэ, сүрүн бирииһэ уу хаччыннан 100 000 хоккуобайы ылыаххытын, сүүйэн ылыаххытын сөп доҕоттор. Маны таһынан атын сыаналаах бириистэр эһигитини эмиэ күүтэллэр. Бу Так, доҕоттор, өйдөөн истибэтэх көрөөччүлэрбитигэр өссө биирдэ ыйытыыбытын хатылыаххайыҥ хардана. Бу уруһуйу ким уруһуйдаабытай? Онна бу уруһуй ханнык кинигэ обложката буолан тахсыбытай? Улуу француз бөлүһүөгэ Дени Дени Дидро. Дидро суруйан турардаах. Люди перестают мыслить, когда они перестают читать. Ата ол эппите билин даҕаны биһиги олохпутугар олус оруннаах. Аха, оны тоҕоостоох диэхпин баҕарабын. Салгыы билиһиннэрэр ыалдьыппыт ааҕарын олус сөбүлүүр. Маны таһынан ааҕан дьоҥҥо бэйэтэ иһитиннэрэр. Эстрада Государственнай театрын кэпсэтии жанрын артыыһа Николай Гоголев. Ту-ту-ту-ту-тут. Здорово, Николай, здорово. здорово, здорово. Николай, эн кэпсэтии жанрын артыыһа буолаҕын, маны таһынан эйигин дьон үксэ элбэх тэрээһин тэрээһини Ыытааччынан ыытааччынан билэр. билэллэр дии. Үлэҕэр эн ааҕыы эйиэхэ үлэҕэр төһө көмөлөһөрүй? Тон Хамай көмөлөөгү мол болу диэхини то ағаммын киһи тыл байдаах киһи бу кэпсэтии жанрыгар үлэлииригэр арыйда худургу. Болла ити оҕор дакыттын аахпытыгын буолан буппаһылаах хайдаҕа бүтөдү. Онтон туйун билигин миэхэ оса үлэбэр хамнаспар наһаа абырыыр. Ааҕыы жанра диэн хайдаҕай? Кэпсэтии жанра диэн. Ты кэпсэтии жанра ыырааччы диэн буола бу билигин. Ол байбаттан хагалаан араас правительственный тэрээһиннэргэ тиийэ бардыга. Хыддагын, үлэлиигин, ыытагын дьонор алжыты, кэнсиэр ыытыыта буоллун, туох буоллун, улахан спартакиадалар буоллунар, манчаары оонньуулара буоллунар, тэнни курдук тэрээһиннэргэ барытыгар таһыддаган хаҥаран. Тэн бу кырар дэххиттен ааҕар буоллаҕын дии, оттон ааҕарга дьонун арааһыта көҕүлээбиттэрэ буолуо дии. Оттон Хантан ылдьаҕын онна? Мин бэйэм Чурапчы Чыапаратабын. Чурапчы Чыапаратыттан төрүттээхпин, онно төрөөбүттэ, Чурапчы төрөөбүтүм, онно улааппытым, онно оскуоланы бүтэрбитим. Оттон мин оҕо иһин биир төрөппүтү көрөн үөрэнэр буллаҕа дии. Биһиэхэ олох ааҕын, маны булгуччу ааҕын диэн туохта модьуйуу суох этэ. Ол да буоллар дьонум ийэлэ ааҕам күн бүгүнүгэр диэри кинигэни буукуну көрбөккө утуйбат дьон. Олобура иһин биир ол иһин онто халтаан били киэһэ утуйаары сытан тугугун иһин биир маннык көрө сатаҕын, көрө сатаан онтон устунан таттаран киирэн бараҕын, онно оннуттан аахтахпыт дии, ааҕан хаалаан билиҥээҥҥи диэри. Ото бу аан бастакы ааҕан баран олох ханаага ылларбыт, өйдөөн хаалбыт ким диэн ханна? Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ити то кыра туохтарга көннөр учебниги инааҕыы эбитэ буолуо буллаҕа дии, улахан айымньыларга иһин биир оҕо туга тиийбэт буллаҕа дии, мэйиитэ хойдо Ол иһин көннөрү били то иэс быһыытынан хороҕун ааҕыталааһын буолар это остуоруйа аҥардаах онно аптаах холбуйачаан диэн кинигэ баара остуоруйалардаах кыракый туохтардаах амматчыгыйын кэпсээннэрэ ити маннык кыракый оҕолорго аналлаах кэпсээннэр бааллар это ол олору гин ааҕыталаабытым оннуттан тин омук нуучча литературатыттан холобура оҕоҕо хөттөөтө Гарри Поттерын даҕаны буоллун ахсыс кылааска сылдьаммын Толкин «Властелин колец» диэнин былыргы изданиетын манныгым булан ылбытым эргэ туохтан библиотекаттан. Она ах ааҕан хагалаабытым дьээбэлэ остуоруйа буллаҕа дии оҕоҕо наһаа интириэһинэй. Оннун ааҕан мамолох наһаа таттаран аахпытым ону. Чурапчыга үөрэнэ сылдьаммын. Николай, мин кыра эрдэхпинэ буоллаан сүрдээҕин тугу сөбүлээн истэритим. Оттон детсадка да сылдьаммын то аудио кинигэлэри хэп. Миэхэ буоллаҕына эһэм анаан минээн пластинкалары атлаһар этэ. Пластинкалары саамай те хөбүлүү истэр остуоруйам старик хатаа бустем бар. Оны кылан холбаан бараммыннар, оны сүүстэн таққата лох просто бактастыбытым буола. Истендер диванга хатандыр оны истесте хатабын. Николай, эһиги бу айар кинигэ кыһатын кытары эми аудио кинигэ оҥоро сылдьаргытын истибитим. Ол туһунан кырытык биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдат. Истэр кинигэлэр бааллар. Оса рукаттан да бааллар, те холобура радио спектакльдер, радио фондатыгар даҕаны бааллар. Ити артыыстар, театр артыыстара аахпыт деген кинигэлэр элбэхтэр буллаҕа хака классика буолбут айымньылара. Онтон бу быйылгы дьыллаахха айар кинигэ кыһата тон көҕүлээһининэн онно биһиги учууталбыт Евдокия Михайловна Поликарпова буоланнар, үбэлэһиннэр ол осенан улахан айымньылар хака классика буолбут үчүгэй айымньыларын хыыппараҕа түһэрэн истэр кинигэлэри оҥоруохха диэн буолбут. Онно мин Иван Гоголев Хара кыталыгын толору аахпытым. Онтуойум 38 чаас буолбута. 38 чаас толору истэр материал буолан таҕыста. Алампа хоһоонноруттан аахпытым Хоппуруун Данилов кэпсээннэрин, Николай Заболоцкай икки сэһэнэ, Далан дьылҕа миэниттэн быһатардыы, Курилов Ханидовна Халерка быһатардыы, Дмитрий Таас, Кыһыл көмүс хоруоп быһатардыы. Чэнни курдук сэһэннэри туохтары. Хантан булуохха бу? Итини тон билигин таҥаллан оҥоһулла сылдьар буолуохтаах, онно оҥоһуллан бүттэҕинэ, тону айар кинигэ кыһатыттан чопчулаһыахха наада буолуо, оттон киэҥ эйгэҕэ, оскуолаларга бэриллиэхтээх диэн этэ. Наһаа үчүгэй, тоҕо диэтэххэ мин эбээм үйэтин тухары ааҕар тонтон эмискэ көрбөт буолбутун кэнниттэн наһаа эрэ көрбүтэ бу кинигэтэ хуох кыайан туйбат, кинигэтэ хуох турбат киһи. Ону мин ити радиоттан бэйэм телефонунан устан бараммын басаабынан ыытар этим. Билигин ону оннугу кырдьаҕас дьон, хастаах дьон ылара эбитэ олор олох. Олус үчүгэй бэлиэ бэлэх буолбут. Ото киди дьон сааһырдан химби хараҕынан мөлтүүрэ хайыран истэр киниги наһаа наадалаах уонна мин бу кэнники хылларга республикатааҕы көрбөттөр библиотекаларыгар эмиэ оттон ааҕааччынан сылдьыбытым. Гаммантон Дьара кэнники соло булбаккабын олох тиийэ дьонум хом ханыыллара булуонан Оннук буолуохтаах бырастыыгының танаскыта. холо буллахпа тиийиэм этэ. Сотору тиийиэ. Киһиэхэ баһалыста дорҕоонноохтук аҕа Николай бу наһаа кинигэлээх кэлбит, мин хараҕым кырытынан көрдөхпүнэ Алампаны аҕалбыт Мин быһыылаах. саамай таптыыр тон кинигэ мунна мин осайна Алампа Хоппуруонабы таҥара оҥостон үҥэр киһим. Онно бу Егор Немохов 2006-лаахха таххыбыт Алампа диэн романа баар. Ону холобура ол тугу ааҕарга чаманны курдук олоронугун ааҕаҕам иннигэр микрофонуҥ турар, наушниккын кэттиҥ. Егор Немохов Алампа. Кэлэ доҕоттор, чуумпурдубут. Алтынньы лүҥкүрбүт киэһэтэ. Куорат үрдүнэн сабардаабыт хараҥа былыттартан өтөр-өтөр хаар кыыдамныыр эрээри, бадараана добдугураччы тоҥмут уулуссаҕа түһэн иҥэр-сүтэр, ол оннугар дьиэлэрдиин, олбуордардыын, уулуссалардыын, сирдиин-халлаанныын бүтүннүү бу хахсаат тымныы күҥҥэ аҥардас хараҥа өҥүнэн эрэ хотуллубукка дылы өссө хараара дьиппиэрэн тураллар. Быыһа арда уох, хаптаһынынан ыпсарыллыбыт олбуордаах дьиэ уулуссаҕа тахсар үс түннүгүн ыстаабыннара нэлэччи аһыллыбыттар, өрө хороһор икки турбаттан буруо бургучуйан тахсан, борук-сорук халлааҥҥа симэлийэр. Сотору кэлииккэ аһылынна, олбуор иһигэр эдэр киһи киирэн, бэтэрээ уһун субурхай улахан дьиэҕэ туораабакка, улаҕа хаспыттыы ньыкыйбыт, самнайбыт быыкаайык дьиэҕэ барда. Аан айаҕар тиийэн атаҕын хоттубута буолаат, тоҕо эрэ улахан дьиэ диэки эргиллэн көрдө уонна тоҥсуйбакка эрэ бирээдьинэ быа тутаахтаах халҕаны аһан, намыһах модьоҕону атыллаата. Иһирдьэ бу ыаһырбыт күһүҥҥү халлаан курус көрүҥүттэн өссө хобдох, боруҥуй, кыараҕас дьиэ ортотугар сыбаҕа көөрөттүбүт оһох кэннигэр ыараханнык тыынар киһи ынчыктыы-ынчыктыы ыйытта. Ким кэллик? Убаай Алампаа, бу мин-мин, Сүөдэрбин, диэтэ ыалдьыт уонна тас сонун, истээх бэргэһэтин устан көхөҕө иилэ бырахта, тутан кэлбит тууйаһын туппутунан оһох кэтэҕэр хос дуомугар киирдэ. Наһаа үчүгэй, махтал олох киһи истэ олоруох курдук дии. Итинник ааҕан бара тураҕын, ааҕан бара тураҕын. Николай, мин үс оҕо амарах аҕата диэн эйигин истибитим. Эн оҕолоргун ааҕарга, кинигэни көрөргө хайдах уһуйаҕыный, онно интэриэһи хайдах тардаҕыный? Ото билигин кыралар буллаҕа дии, улахан кыыс алтата, орто кыыс үһэ уонна кыра уол түөрт ыйын туолаары сылдьар. Улахан кыыс оттон биэһиттэн ааҕар. Биэс сааһыттан ааҕар. Гынан банты кини билиттэн нууччалыы соҕус алпаабытынан бастаан барбыта. Оттон ийэбит кэргэнин бэйэтэ оскуола иннинээҕи үөрэхтээх буолан кини оттон эрчийэр. Манны буквары, азбуканы тутан олорон бу маннык диэн биле Алампа эппитинии аччаҕара, оччоҕоро диэбит курдук оннук хайааммыт үөрэтэн билигин кини барытын лабыгыраччы ааҕар. Ааҕар, оннуттан иһин сүүс иһинэн эбэр көҕүрэтэр киһи. Ол иһин Хайдах үөрэппиккитий ааҕарга? Ото бэйэтин тириэстээх. Бэйэтин тириэстээх, ону мин эмиэ били дьиэбэр кинигэ ааҕабын, ону кинилэр эмиэ оҕолор химиялаан били мээнэ кинигэни арыйан олороллор, хороҕор таннары игин буола, хороҕор туох буолу ойуулаах ойуутун көрө-көрө чаманнык үөрэтэн, били бу Мотя, бу Мотя мээчигэ игин диэбит курдук, ону бу тугуй, бу тугуй, мо, мо, ма диэн маннык хайаан ийэлэриттэн дьарыктаан үөрэтэр буллаҕа дии, үөрэтэн оннук бэккэ ааҕар буола сылдьаллар. Утуйаары сыттаҕына олох хайаан даҕаны оҕолоргор кинигэ ааҕарым буолуо да? Уһуоҕа тол мин үлэм туох буолан аха үксүөр утуйа тахтарына барабын онно утуйа тахтарына кэлэбин курдук буолар биле өрөбүллэргэ игин биһиэхэ наар киэһэттэн киэһэ үлэбит саҕаланар ол иһин түүннэрэ оннук хороҕор игин сылдьыы буолар буоллаҕа хойутаан кэлэбин ол иһин ырыа аайы оннук хатаммат төһө кыах баарынан иһин киһи хайыы хатыы бөҕө. Николай, онтон бу өссө биир ыйытыылаахпын. Эн бу ити истэр кинигэ диэн буолар да? Аха, истэр кинигэ диэн. Истэр кинигэни оҥороргор, аудио кинигэ оҥороргор бу материалы кытта хайдах үлэлэһэҕиний? Эн ити кинигэлэргин хантан ылаҕыный? Атлаһан ылаҕын дуо эбэтэр библиотекалар? Биһиэхэ дьиэбэр дойдубар Чеппараҕа толок муостаттан потолокка тиийэттэн туохтар бааллар буллаҕа кинигэ. Кинигэ уонна Чурапчыга Жоммутугар эжиим ааққа ме нахал бак киниге бар, толо жаха ого хаджан нукулунан киниге булла. Хундукка гин тобус толор хатар. Ол библиотека тота келе бара көрө хаджан ага хаджабут хаджабутум, онтан бу келин коракка кирен барамын бэйэм эмиеттен библиотека муннуна хаджабын буллага ди. Одна ити те букинистика эм магазиннар баалар Инстаграмтан киһи булар. Онно же хедах киниге гинденнер атыга тахаттылар. Камтин буланнар, онно холобура урукку изданиялар, холобура Болот Баатур били хааска жибардарагин бар. Хабысаңаларына хаджа боллар, онно таригин атыла хаммын чамуннунабын хин. Шугай туактара. Николай, это кырдьык тағаны, тоҕо эти библиотеканы этен ахардым диэтаххына, мен бэйэм бу оҕо сылдьанар библиотекаҕа сылдьар эбиппин, хэп олох томнан кэспиппин библиотекалар диэн бааллар. Билин да бааллар. Бэҕэһээ бу сюжет оҥоробут диэн биһиги библиотекаҕа бараһырыттыбыт. Мин олох ол туһунан кыра сюжетта көрүөххэйин. Онтон Николайга улахан махтал, онно айар үлэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр сүрдүк баҕарабыт, дьолу хоргуну. Махтал. Махтал. Күндү көрөчүлөр, мен бүгүн Гайдар атынан библиотекаға кэлэн турабын. Жукускай куоракка Ленин проспегер. Доғыттар, кистәбекке тақына мен бәйім олы библиотека жодам олус ыраппыт эбит. Доғыттар, кыраты кумнан кебис библиотека ден барын. Ол енді доғыттар, билген библиотекаға киреммит, библиотека специалистерин кытта кепсетеммит. Хайдах үлели камсы хылжалларын, жону хайдах ағарға, оғолору хайдах ағарға угуялларын туһунан кыраты кепсетен ылықпыт. Матрена Егоровна, үтө күнүнэн. Үтө күнүнэн. Мен баһалыста барастыгынын кырдьык библиотека жыбатам ыраатта. Ол иһин оттон маннык үлели хамны хыджаргытын көрөн бараммын. Манна библиотекагытыгар ого бөгөтө киниге ага хыджарын көрөн бараммын. Кырдык долгуя ханаатым, онна оттон эһигиттен ыйтыппын багарамын. Хайдах библиотекалар билигин үлели хамны хылжаллары? Отойте оға саспын санаан ыллым диэбиккин эме холобура итинник киһи элбэх киһэтер билигин өтөн биремете хуохтарынан бу олох сайдыта түрген хардыта наһа сүрдээх түрген ди негенен холобура оҕо сыдьан ааҕан бараммыт билигин олох кыайан биреме буламмыт аахпап буоллубут диэчилэр элбэх буолааччылар хэп онотон биһи рекомендациялыыбыт биллэн турар электронный кинигэни хэп электронный кинигэ дьэн өтө сотовайгытын укта сылдьар баллахытына литерецкэй биһиэхэ библиотека кэлэҥҥит суруттардыгыт даҕаны баһаалыста ханнык баҕарар биремэҕэ наушникынан или ханна баҕарар истэһи сеп баллаажа аны холобура аудио диэн кинигэлэр биһиэхэ холобура суруллаллар холобура киирэллэр баллаажа электронный кинигэҕэ иннегэн онтон те иллэҥҥэ хуох биремэтэ хуох ааҕааччыларга биһи обычный рекомендациялыыбыт примерно то биһиги үс тыһынчаттан тахса ааҕааччылаахпыт сылга холобура хэп ол иннегенен ол ааҕааччыбыт ол холобура сыппарабыт мин санаабар аччаабата бу кэллин сылларга хэп ол гынан баран технический өттүгэр биһиги холобура Че бу пандемия кеме буллайжы. Бу пандемия кемегер оттон биллен турар биһиги традиционно терехиннер битин ыытар баллахпытына билигин барта онлайн через Zoom боллади. Туох бар биле оҕолорго биһи күҥҥэ холобура школа курдук хе. Ити оҕолор кэлэн бардылар же холобура хассардааҥыттан че бик график оҥоробут хе. Холобура бу класс келер бу 11 часынан бу класс келер 12-стен бу үс обязательно үс холобура библиотечный урогу ыытабыт беседелер или буллаана браһаниктарга биле тематынан или үбүлейдах суруйаачылар бытыгар ыытабыт хеп онтон буллаана билигин холобура онлайн ыытабытчы онлайн улата буллаана биһиги бу холобура урук биир класска холобура күҥҥэ үс класска хабар буллахпытына хеп че алтонча оҕону хабар буллахпытына билигин биһиги онлайн ыытарбытыгар Zoom через холобура арас муннуктан республика арас муннуктан кииреллер хеп биһи буллаана через сайт бэйэбит киннеми библиотека тиһигэ буллаажа олиһин киндер холобура арас омук сириттэн кытта кэлэллэр холобура киирэллэр биһи холобура биир мероприятиябытыгар холобура биир күҥҥэ үс класска алтон сеттон оҕону хабар буллахпытына билигин биһи холобура күҥҥэ биир аҥардас биир мероприятиябытыгар сүз биэн киини хабыахпытын сеп икки сүүһү хабыахпытын сеп олата биһи сайдыыны кытта эмиэ туохпут олата кэҥээн иһэр. Ага, кардылан иһэбит, кэҥээн иһэбит диэханыыбыт. Эмиэ де Куһаҕан үчүгэйдээх үчүгэй куһаҕаннаах диэбиккэ дылы. Матрена Егоровна, Антон 92 сыллаахтан быһа библиотека эйгэтигэр үлэлии сылдьар киһи туох баар кэлбит кинигэлэри барытын ааҕарым буолуо да? Хоннук буолбата. Хайдах кинигэни бартын киһи ааҕыаҕай? Холобура, ханнык баҕарар киһи курдук мин эмиэ туспа холобура интэриэстээх буоллаам дьыллым даҕаны. Биллэн турар биһи фондабыт буолла бу ыллын даҕаны мээни турарын кэспит. Тоҕо фонда диэн баарый? Холобура бу художественный литература, бу справочный литература турар энциклопедиялар, бу детская литература отдела, бу краеведческая, бу холобура периодика була сурунаал хаһыат турар сирэ барыта отделларынан, барыта классификациянан барыта арахсар буоллаҕа диһэп. Инньэ гынан холобура биһи ааҕааччыга бу холобура бу туохха стеллажка бу полкаҕа кэлэҥин холобура энциклопедия суоххун баҕарар буоллаххына холобура отделларынан естественный наукаҕа баар, математикаҕа баар, физикаҕа баар, психология өттүгэр интириэһиргиир буоллаххына барыта тус-туспа отделларынан тураллар хэп. Ол иһин биһиги холобура стеллажи диэн баар, ол иһин классификация диэн баар, библиография диэн баар буоллаа дии. Ол иһин тон оннук арахсар буоллаа дьэ. Ну холобура мин ол кинигэни бартым ааҕыахтааххын диэн буолбатах. Ол биһи 103 тыһыынчаттан тахса фондалаахпыт. Ол кинигэни бартын наизусть билэн аахпат буоллахпыт дии. Холобура эмиэ эһи курдук интириэһиргиир тема бар ааҕабын. Тэ Матрена Егоровна биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тус санааҕын, баҕа санааҕын тиэрдэргэр көрдьүһүөхпүт этэ. Ото биллэн турар дьиэ кэргэн библиотеката буоларбыт быһыытынан биһиги ааҕааччыларбытыгар баҕарыахпыт этэ. Билиини билиэн көрүөн баҕарар киһи биллэн турар кинигэни ытыктыахтаах, ааҕыахтаах. Онотон библиотека били кинигэни тас обложкатыттан эрэ буолбакка, ис хоһоонун, содержаниетын ааҕаһатаан, онотон хас биирдии кинигэни барытын киһи элбэх араас кинигэ элбэх буоллаадьа, онно холобура бэйэҕит тематынан бэйэҕит сөбүлүүр өттүгүтүнэн отунааҕын, оннуттан биллэн турар бу үүнээри турар 2022 сылга үчүгэйи, кэрэни, уонна биллэн турар доруобуйаны баҕарабын, уонна биһи библиотекабытыгар бу центр, куорат центра буолла киинигэр турабыт, биһи Ленин уулуссатын 7/2 аадырыһыгар барбыт, онно баһаалыста кэлиҥ, сылдьын, ааҕын, ыалдьыттаан биһи тэрээһиннэрбитигэр кыттын диэн мин ыҥырабын. Күндү доҕоттор, кырдьык даҕаны суруттарарга манна олох судургу эбит, чэпчэки. Мин буоллаҕына түргэн оҥостук суруттаран баран бу бэйэбэр уларсаары кинигэ көрө сылдьабын. Уонна умнан кэспиппин. Библиотека сылдьан олох айдарбакка сылдьыахтаах эбит. Кыратык ааҕааччыларбытын кытта кэпсэтиэххэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһиги бу эйгэ биириттэн сылдьабыт, ааҕар дьиэ кэргэн туһунан биэрии оҥорооччубут. Эн аатын ким диэний? Ньургуйаана диэммин. Бу кыыһым Эва. Хас састаах? Саҥхай. 5 састаах. 5 састаах. Бу оҕоҕун кытта библиотекаҕа хаһааҥҥыттан сылдьаҕытый? Бу кыыс Эва балтараа сааһыттан 2017 сылтан. Манна суртарбыппыт уонна ыйга чэйкитэ үстэ сылдьабыт. Бэйэтэ баҕаран кэлэр дуу, эбэтэр эн оҕоҕун аҕалаҕын дуу? Эһот бэйэтэ баарар. Күнүгэ күн аайы ааҕабыт. Ол иһин интэриэһиргээн кини манна наар сылдьааччы. Ото бу кумааҕы кинигэни ааҕаттааҕар, холобур, билигин аныгы кэм буоллаҕа дии. Дьон барыта интернетинэн, планшетынан приложениелары ыланнар оҕолорго көрдөрөллөр. Онтон бу кумааҕыны, кумааҕы кинигэни ааҕар туох уратылааҕый? Отон биһи пока планшет иин диэни билбэппит. Компьютер иин диэни, ол иһин кыра сааттан кинигэни наар ааҕар этибит. Билин бэйэтэ уже ааҕан бэйэтэ саҕалаан эрэр. Ата кинигэлэри олус сөбүлүүр, ааҕарын, истэрин уонна бэйэтэ талар уже. Аҕалан биэрэр ханна кинигэни истиэн баҕарарын. Антон бэйэн ааҕаргын төһө билигиний? Хөбүлүүбүн. Мен оскуолаттан то бастакы класстан сразу библиотека хортарбытым. Наруто детективтерин сөбүлээн манна мантан ылабыт. Дьиэ кэргэнинэн. Дьэ. Бэйэн санааҕын этэре бу дьон баҕар бу библиотека сылдьар дьон аҕайах баар буолуо библиотека сылдьар туох үчүгэйдээҕий онно кинигэ ааҕар киһиэхэ тугу биэрэрий? Ото кинигэ бартын барыта үчүгэйи биэрэр буоллаа дии киһи холобур астынан ааҕарын бу интернет үйэтигэр ынньанар бэйтин туох үөрэтэр үөрэтэр оҕоҕун оҕоҕор көрдөрөҕүн ааҕаргын кини бэйэтэ эмиэ интэриэһиргиир кругозора өйдүүр сөп улаханнык мэһэйдээбиппин Дьэ наһаа үчүгэй сюжеты көрдүбүт. Киһи көрөн баран тутатына библиотекаҕа тиийэ охсуон баҕарар сюжета буолбут. Дьонтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бары эмиэ олуһун диэн ааҕар, билэр-көрөр эбиккит. Биһиги мааҕыҥҥы хоруйбутугар тутатына элбэх баҕайы ыйытыыбытыгар элбэх баҕайы хоруй кэлбит. Аха, уонна тон бастакынан биһиги ыйытыыбытыгар Билайн нүөмэрдээх сүрбэ 75 диэн нүөмэринэн бүтэр телефоннаах көрөөччүбүт хоруйдаабыт. Бу эппиэтэ, бу хартыынаны мааҕыҥҥа биһиги ыалдьыппыт Николай Гоголев эмиэ сөбүлээн ааҕар улуу суруйааччыбыт Джон Рональд Толкин «Рождественские письма деда» диэн хомуурунньук кинигэтин таһа уонна кини уруһуйа буолар. Онон эһини кытта сибээстэһиэхпит, кыайыылаахпыт бу айар кинигэ кыһатыттан олус дьэрэкээн, наһаа үчүгэй ис хоһоонноох бу төрүччү диэн кинигэни бэлэх тутуоҕа. Дьиэ кэргэн Эҕэрдэлиибит уонна махтанабыт, кыттыбыт, көхтөөхтүк кыттыбыккытын иһин. Дьиэҕитигэр, дьиэ кэргэҥҥитигэр, библиотекаҕытыгар олох наһаа үчүгэйдик киэргэтиэ уонна элбэҕи биэриэ диэн эрэллээх эһиэхэ бэлэх уунуохпут этэ. Дьонтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги республикабытыгар бу күннэргэ ааҕар дьиэ кэргэн ааҕар Саха сирэ диэн тэрээһин буола турар. Оҕо арыллар ааҕар киинин көҕүлээһининэн сэтинньи 15 күнүттэн сүлбэ тохсус күннэригэр диэри Читай Читай фам. Аллаан күрэх бастакы түһүмэҕэ муниципальнай таһымҥа ыытыллыбыта. Манна улуус библиотекалара ааҕар дьиэ кэргэттэрин иһинэн видео визитка оҥорон күрэх ыыппыттара уонна бу күрэххэ Таатта, Хаҥалас, Уус Алдан, Уус Майа, Мэҥэ Хаҥалас, Өлүөхүмэ, Өлөөн, Орто Халма, Бүлүү улууһун библиотекалара уонна Дьокуускай куораттан элбэх ыал кыттыыны ылла. Бу күрэх түмүгэ ахсынньы 18 күнүгэр биллиэхтээх. Онтон биһиги бу конкурс кыттыылаахтарын, кыайыылаахтарын кытары билигин кэпсэтиэхпит, кэпсэтиэхпит була скайп нөҥүө. Аха. Таатта улууһун Ытык Күөл олохтоохторо Павловтар дьиэ кэргэн ааҕааччы стааһа уопсайа 199 сыл буолбут. Павловтарга сэттэ кыттааччы киирбит, ол эбэтэр эһэлэрэ кинигэ аахпыта 64 сыл буолбут. Эбэлэрэ 59 сыл буолбут. Аҕалара 31 сыл буолбут. Онтон ийэлэрэ 24 уонна үс оҕо холбоон 21 сыл доҕоттор. Дьиэ кэргэн холбоон сылга 232 кинигэни ааҕаллар эбит. Ааҕыыны өрө туппут дьиэ кэргэн сибээскэ тахсар Федор, Татьяна Павловтар, Саша, Данил, Алена. Саша, Алена Алампа аатынан орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, Данил Мординов аатынан Таататааҕы лицей үөрэнээччитэ. Аха, Павловтар үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Татьяна Федор, эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй күрэххэ кыттаһа дьаргытынан уонна киһи олох сөҕөр, махтайар, бачча элбэх кинигэни сылга ааҕаргытыттан. Дьэ, маннык ыйытыы, эһиэхэ кинигэ ааҕыыта олоххутугар тугу биэрэрий? Махтанабыт, эҕэрдэлэри ким эппит. Итээҕи олох онно олохторо диэн тустарынан. Киһи бу Кругозор эбэ Онтон кинигэҕитин хантан ылаҕыт эһиги нэһилиэккит библиотекатыттан дуу атлаһаҕыт дуу уонна бу кэлбит библиотекаҕа кэлбит кинигэни бары уласта сылдьан хайаан даҕаны ааҕан баран Уласта сылдьан былдьаһа сылдьан ааҕаргыт да Ото биһиэнэ туох Билигин электроннай кинигэлэр диэн бааллар. Ол кэмигэр атылаһар библиотекаттан ылларар буоллахпытына, библиотекаттан да ылабыт. Оттон билигин электроннай да кинигэлэри ааҕабыт. Оннуттан интэриэспит арааһынай буолан оннук бүлтэһи тахсыбат. Холобура, кэргэним атыны ааҕар, оҕолор эмиэ бэйэлэрэ тустаах айымньылары ааҕаллар. Ол иһин бүлтэспэппит. Бу ийэлээх эбээҕит көстөллөр, ээ аҕаҕыт көстөллөр, бу оҕолор аха. Уопсайынан онтон ийэ эбээлээх эһээлэрэ бастаан кинигэҕэ сыһардахтара уонна маннык чугаһаттахтара дии. Уһуйдахтара. Уһуйдахтара. Оннук бөҕө буллар барыта төрөппүттэртэн аҕаллар. Мин ийэлээх бэйэбин өйдүөхпүттэн наар кинигэ ааҕар дьонно ити Толбон урунаал хотугу улус урунаал кыратарбытына почтана Онтон оҕолоргутугар оҕо хаһыатын хуруттаран ылаҕыт да? Хөп, аха. Интернет тахитимиттен булан ааҕаллар. Ханнык кинигэлэри сөбүлээн ааҕаҕытый? Ханнык жанрга ким хайдах кинигэни ааҕарый? Эрэ кэпсэ. Мен бэйэм социальный киниген билиҥҥи Хаарткаланан көрдөхө, онно манна тэрээһиннэргэ кыттар аҕай эбиккит. Онно бу оҕо хомоҕойдук саҥарар иһин биир кинигэ ааҕыытыттан олус тутулуктаах буллаҕа дии. Ханна-ханна кыттаҕытый, туох ситиһиилэрдээххитий? Атын бэйэбин эмиэ кэпсиир буоллаҕым дии. Эдэр үрдэн диэн буолбатта билигин ыччат хаһааттан ырга тахсыбытым. Онно тахсыбытым, онно сыл ахсын икки тыйаһа диэн буолар этэ. Онно Аман Ас диэн бу алы араастар күрэхтэригэр кыттан икки төгүл өрөспүүбүлүкэҕэ бастаабытым. Көрдөөх норуот театрыгар, норуотун театрдарыгар оонньуубун. Кыһыл ойууну да оонньуу сылдьыбытым. Бүтэһик оруолум ити Гоголь ревизор айымньытыгар Бүөтүр Духовскай оонньообутум. Оттон ити араһаны фестивальдарга кыттан эмиэ ити труппа хастаабын кэккэ бааллар. Бу оҕолору кытта эмиэ оттон эмиэ араас республиканскай күрэхтэһэ кытталлар. Төрөөбүт дойдуга сырыттым, кини сырдык халлаарын анныгар Мин оҕолортон ыйытыахпын баҕарабын. Оҕолор эһиги бу ааҕар буолаҥҥыт аахпыт кинигэлэргитин кэнники киинэ буолан тахсыбытын көрөҕүт да? Эбэтэр көрбүт киинэҕит бастакы суруллубут кинигэтин булан ааҕаҕыт дуо? Тene оҕолору хаҥардыахха эҥинэ оҕолор олох хаҥарбакка олороллор ити баһаамын кыра буолбутун кытта кэпсэтиэххэ эрэ аатын ким диэний Даниил Даниил а бүтэһик аахпыт кинигэн ханныгый ханнык кинигэни сөбүлээн аахпыккыный Дьэрэ ток А Бу татылуһа ыраах буолан связьпит арыыччаҕаны хойутаан кэлэр быһылаах. Ол да буоллар наһаа үчүгэй биһиэхэ бу вопростарбытыгар, ыйытыыларбытыгар эппиэттээбиккитигэр. Махтал. Холобур, бу дьиэ кэргэҥҥитинэн ханнык эмит айымньылары бииргэ ааҕан баран, олорон эрэ бииргэ ырытааччыгыт дуо? Ити эрдэ эппитим курдук бары били тус туһунан эҥээрэр буоламмыт оннук. Онтон оҕолоргут уруоктарын ааҕалларыгар төһө көмөлөһөҕүтүй? Олох ыарырҕаттахтарына, көрдөстөхтөрүнэ көмөлөһөр да улахан. Так үксүн бээлэрэ үтүөтүн бээлэрэ оҥорор. Павловтар олуһун наһаа сөбүлээн кинигэ ааҕар буоланнар, ото биһи хадары кинигэ эрэ туһунан кэпсэтэ быһылаах көрөөччүлэрби Павловтары көрдөхтөрүнэ олох наар дьиэлэр хасыата киһээҥҥэ дили кинигэ тутан бара сылдьар дьоннор курдук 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 өйдөөтүлэр быһылаах. Биһи оттон кинигэ ааҕартан ураты өссө тугунан дьарыктанаргытын сөбүлүүгүтүй дьиэ кэргэҥҥитинэн? Туох үгэстээххитий? Айылҕа Татьяна кулинария кинигэтин ааҕаргын эмиэ сөбүлүүрүн буолуо. Кинигэлэри элбэҕэ аахпыт киһи ону аахпытын хайаннаан олоххо киллэрэр. Манна үгүс киһи билэр таҕаастарбыт, доҕотторбут, атастарбыт, аймахтарбыт бары бу биһи ийэбит ийэбитигэр туор сакаастаан бырааһынньыктар дьалсайаллар. Эти оровна таба таайбыппын дии. Дьэ улахан махтал биһиэхэ сибээскэ тахсыбыккытыгар. Онно эһиэхэ өссө даҕаны элбэх интэриэһинэй кинигэлэри уонна олоххутугар чаҕылхай түгэннэри баҕарабыт. Павловтар оттон бу биһи билэрбитинэн сүрдээҕин эмиэ актив, активнай дьоннор, ол иһинтэн эһиэхэ туох баар үчүгэйи дьиэ кэргэҥҥитигэр баҕарыахпыт этэ. Чэ доҕоттор, биһиги буоллаҕына кыра туох кылгас Тохтобулга барабыт. Реклама. Ханнык даҕаны кэмнэргэ ааҕыы киһи олоҕун аргыһа буолар. Ааҕыы туһунан Софрон Данилов маннык диэн этэн турардаах. Үтүөнү өйдүүр, кэрэни кэрэхсиир уонна кинигэни ааҕар эрэ көлүөнэ үрдүк ситиһиигэ тиксэр диэн дьылҕалаах диэн. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар эмиэ биир кинигэни таптаан ааҕар, ааҕар дьиэ кэргэн кэлэн олорор. Баһаалыста, Давид, Элеонора уонна Альберт Капрыновтар. Дорооболоруҥ. Үтүө күнүнэн. Альберт Кыым хаһыакка эппиэттиис эппиэттиир секретарь диэн буолар. Эппиэттиир секретарь диир, ата Элеонора фтизиатрияҕа отдел кадров. Отдел кадров. Дьэ бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан аа-дьуо кэпсээн Аты би дьиэ кэргэммит 2007 сыллаахтан билсэн баран 2010 бастакы сыл сиэттиһэн иккис бастакы сыл билсэн иккис сыл сиэттиһэн үс сыл бытыгар ыал буолан 2010 ыал буолбуппут. Онтон буоллаҕына оҕонон урулан били ыал буолан олордохпут. Уолбут билигин улахан оҕобут уол кини билигин төрдүс кылаас үөрэнээччитэ быйыл түмүктүүр анал сүһүөх оскуоланы түмүктүүр сыла. Кыра киһибит болотто балтараалаах эрэ ол пока дьиэ киһитэ. Дьиэ киһитэ буолан олорор. Үлэлээх хамнастаах оттон дьон буоллаҕа дии. Онтон билигин маннык диэн бар биир сүүйэҕэ оҕо кинигэни ааҕыыта хаддара тус хатыйда диэн диһиги манна тутахсыйда иһиги хаддах сыһаннаһа. Оҕор буолбакка улахан да киһи бу кинигэттэн олох тэйэн эрэр диэн көрөбүммүт. Отут биллэн турар ити билигин сыыппара хайдыытын кытта уонна уопсанан аахпат көрүүнү үөскээн таҕыстым мин көрүүбүн. Ол хаһан эрэ били хэбиэскэй кэмҥэ туохтана хэбиэскэ хойу саамай аҕа судаарыстыба диэн буоллаҕа дии. Ол хаҕана туох даҕаны сүүһүнэн тыһыынча тиражтаах кинигэ атыыга тахсан баран бүтэн хаалар түргэн баайытык. Сүүһүнэн тыһыынча тиражтаах хаһыаттар тахсаллар. Бэл бу хахылыы хаһыаттартан көрдөххө бу хахылыы хаһыат кыым хэбиэскэй кэмҥэ тахсыбыт кыым 70 тыһыынча тиражтан сылдьыбыт холоро. Оҕо хаһыата буллаҕына тимин билэрбинэн бэлэм буолбуна 30 тыһыынча тиражтан сылдьыбыт хаһыат. Туох да баһаам элбэх буолла. Оҕо таһынан бичик кинигэ кыһата чулого төбө Якут издат буллаҕына ити хоппуруон дайына сүрэх тэбэрин тухара бу тоҕонстага тахылтыгын дарханнар туох да элбэх да тираһан таханна бүтэн хаалбыттара. Итини ааҕа үөрэммит көлүөнэ били сыыйа олохтон туораан истэҕин аайы уонна бу интернет туох киирэн истэ быстах киһини быстах хонун түргэн информация холбуйан истэҕинэ эти туораан иһэр быһыылаах. Аны туран буллаҕына дьон буллаҕына урукку курдук били Кинигэ, онун кинигэ тағыстан да барымса түһэн ааҕыы буолбакка билигин дьон бэйэтигэр тустаах туох эрэ Бэйэтигэр бэйэтигэр бэйэтин интэриэһинэн көрөн дии кинигэлэр холобура ааҕар буолан эрэллэр. Отон кым хаһыат билигин тираха хайдаҕай? Кым хаһыат тираха били жыл айы тоқта диэбитин түһэ турар. Түһэ турар, онтон билигин 16 тыһыынча тахха тиражтаах. Урут хааныр эһэтти 10 тыһыынча тиһэ дьүл. Бұл бұл хебеске алындық болнағына. Бер ити уонча хыллааҕыта 30 ыйын буолар этэ. Итин ити буллан табысан ааҕы культурата түһүүтүн көрдөрөр буоллаҕа дии. Ол гынан барантон били аахпат киһи толкуйдаабат буолар дииллэрини хас биирдии киһи мин ааҕыахтаах диэн эс бэйэм өйдөбүллээхпин бу кэргэним даҕаны мен холобур бии туохха үөрэммиппин хаха халаатыгар иккиэн бүтэр бүппүт. Инньэ гынан били талан ылбыт идэм буоланан баҕар баҕарыма булгучча хайаан даҕаны ааҕар уонна буллаҕына хин үлэлээх хамнастаах араас дьону кытта алтыһар буолан били киһи туоха дьону кытта кэпсэтэ туран тугу эрэ билбэккиттэн киһи туран эрэ кыбыстан барааччы. Уопсай кэпсэтии тахсыбат. Аны туран буоллаҕына ити омук ирдэригэр буоллун, хоҕуруу киин куораттарга буоллун араас дьону кытта алтыһаҕын буолла сылдьан. Ол алтыһар кэмҥэр эмиэ уопсай кэпсэтэр теман ити бу ааҕыыны кытта сибээстээх буолар. Ити аан дойду литературата, аан дойду балаһыанньата, быһыыта-майгыта ити барыта хантан кэлэр, ити барыта киһи ааҕар эрэ киһитин билэр. Онон эн ааҕар буоллаххына билиилээх буолаҕын, онно сэбилэниилээх буолаҕын. Онтон Элеонора эн Альберт аахпыт кинигэтин даҕаны ааҕаҕын дуо эбэтэр бэйэн туспа Мин бэйэм мин бэйэм буоллаҕына мотивационнай киһиэхэ маннык сэ психология гин өттүгэр оҕо иититигэр аха сыһыаннаах кинигэлэр быдан ааҕабын. Бэйэтин сайыннарар кинигэлэр. Онно отон бу хас биирдии кинигэни сайыннарар уйулҕа туһунан кинигэни ааҕан бараҥын олох тутатына бэйэҕэр өйдүүгүн да бу мин миэхэ бу кинигэ маны биэрдэ кэтээн көрөн ыллах. Отон ааҕан бараммын анализтыыр буолаам дии биир хас биирдии киһи курдук онно ылынар өттүн ылынабын бэйэбэр чугас өттүн онтон миэхэ сыһыана суох буоллаана суох. Онтон холоро бу бэйэҕин сайыннарар сайыннарар кинигэлэри ааҕабын диигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр кыратык сүбэтэ амата биэрэр ханнык кинигэни ханнык кинигэлэри ааҕаммыт биһиги бэйэбитин сайыннарыахпытын сөбүй? Оттон холобура бу аан дойду барыта да ааҕар Хелл Элрод «Магия утра» да «Семь навыков высокоэффективных людей» чэ бу кинигэлэртэн холобура киһи саҕалыан сөп буолуо дуу дии саныыбын ити мин бэйэм тус санаам. Холобур ити биир кинигэни ааҕаҕыт дуо диигин бу кини ааҕар кинигэлэрин мин айас тулуйан аахпаппын. Ылан баран биир икки страницаны көрөҕүн буолла киһи барыта билэр. Билигин ыччат барыта оны аахпыт буолуохтаах, кэрэҕин барыта аахпыт буолуохтаах. Мен көрөн биир икки страницаны о дьэ бу туох абааһатай диэн баран туора ууран биэһэбин сөп буолуо. Аны билигин олох мода курдук бу кинигэни аахпыт буолуохтаахпын диэбин. Магия утра олох элбэх киһи аахпыт буолуохтаах. Онтон Альберт тугу ааҕаргын сөбүлүүгүн? Ханнык жанры? Мин буллаҕына жанрынан улахан оннук талыы суох буолду. Фэнтезиттэн саҕалаан фантастикаҕа бу хака уус-уран классика имитигэр бу хаҥа тахсар кэпсээннэригэр тиийэ барытын ааҕабын холобур. Быйыл чэ тугу этэргэ ол Данте божественной комедияттан аахпытым холобур сиэн өкөр Тайбаан арыыта алаас ортотугар соҕотох бэс кэпсээннэрэ Толкиен ити трилогиятын барытын аахпытым холобур быйыл ити иккиһин быйыл үсүгүн да хасыбын да барытын ааҕан бүтэрдим билигин буоллаҕына Дюма тугун ааҕа сылдьабын граф Монте Кристо ааҕа сылдьабын ол иннэ буоллаҕына Мария Пьюза Сицилия крестный тиһэн холобур ити олох туспа туспа тус туспа киһи хайдах тагынан дьүөрэлээбэт кынан баран аан дойдуга бу биллибит бу классика буолбут киһи барыта билиэхтээх дэнэр айымньылар. Онтон оҕоҕотугар утуйар даҕаны остуоруйа кэпсииргит буолуо да? Биллэн турар. Биһи Ким кэпсиир? Уочаратынан кэпсиигит дуу, нар ийэтэ кэпсиир дуу, аҕата кэпсиир. Үксүгэр ити ийэтин өҥөтө. Холобур уолбут түөрт сааһыгар диэри планшет, телефон диэни туппатах олор. Телевизоры нэдиэлэҕэ биирдэ иккитэ биир-икки сөбүлээн көрөн мультиктаах этэ. Ону даҕаны буоллаҕына бу ийэтэ эбэтэр мин ким хайдах иллэҥинэн баарынан көрөн хахалы тылбаастаан тиэрдэр этим. Түөрт сааһыгар диэри детсадка тиийэн баран оҕолор били оонньууллар буоллаҕа дии. Ким эрэ человек паук буолар, ким эрэ Халк буолар, ким эрэ туох эрэ принцесса пони буолар. Кини ол туһунан өйдөбүлэ да суох. Оттон энтиги холбора бу кэпсэтэрбэр мин бу теманы билбэт буоламын. Онтон оҕолорун оҕоҕутугар инник тиһанаабакытта. Бу оҕо бырааһынньыгар буоллун, уһуйааҥҥа буоллун, холобур эн бу фиксик диэни билбэккин диэн Ол баар этэ Ол баар этэ ону буллаатан ол иһин бала түөрт саҕаттан ити кыралаан итиннэ холобур хыстан барбыта. Ол оннор кини буллаҕына түөрт сааһыгар диэри төрүт хахылдыһан барбыта. Хатыһан аахтыбыт. Түөрт сааһыгар биир күн анаан минан олорон 54 тухасту остуоруйаны билэр этэ. Бу хахалыы буоллун, омуктуу буоллун, нууччалыы буоллун. Бастан. Аны туран балан ол били мальчик спальчик диэн холобур эрбэхчэй уолчаан диэн ду Золушканы холобур күлчээнэ диэн ду Теремок диэн дьиэ дьиэчээн диэммит холобура бартын тылбаастаан. Оччоҕуна олох фантазията баһаам киһи буолуо дии. Холобура сө үлэбитигэр инже бардахпытына хайа бу дэриэбинэ оҕото да диэннэр холобур хайыыр этилэр. Эбээһэ оҕото аха сахалыы хаҥарартан холобура соһуйар этилэр. Ото тинне олох туох курдук оҥорук хаһабын, научный үлэ курдук оҥорук хаһабылла. Холобур, холобур бу японецтар эмиэ оҕолорун бу 5 сааһыгар дылы били оҕо иитиллэр оҕоҕо били тугу ииппитин онтон кэнники личность оннук улаатан тахсар дииллэр дии. Губка курдук Холобур, 5 сааһыгар дылы холобур олох туохтааны планшет ол туохтааны фиксиктарынан төбөтүн иирдибэккэ кырдьык бу сахалыы литературанан сахалыы тыынынан кырдьык даҕаны онно сүрдээх олох атын көлүөнэ үүнэн ата кыскытыгар хайдах кыскытын хайдах иитэҕитий? Ата кыыспыт билин хаҥарды тылланан эрэр кыра киһи буоллаҕа дии. Инньэ гынан билигин кини булана кинигэ эмиэ кыратык сыһыаран эрэбин холобур буллана эбээлэрэ буоллун биһиги буоллун кэллэҕинэ бу маннык кинигэ баар диэн көрдөрө уонна бэйэтэ кэлин ити кинигэни кини ойуутун көрөр уонна остуоруйатын Ааттарын кыыллары холобур иһэ бу бөрө дьэн бастаан били саҕалыыргар оннук буоллаҕа дии. Онто убайыттан даҕаны онно холобур оҥостор буоллаҕа. Оҕо көрөн уонна үөрэнэр эбит. Дьонун көрөн копируйдуур диэн туох диэн буолар Үтүктэр буоллаа дьэ. Онтон кумааҕы кинигэни ааҕаҕыт электроннай кинигэни ордороҕут? Мин бэйэм бумажный кинигэни оны били сөбүлээбиттэрбин били тардаан, били бэлиэтэнэн, онтон кэлин били арыйан көрөн, ээ маннык этэ дьиэн санаан көрөргө үчүгэй. Онто билин истер кинигэлэр диэннэр бааллар, дьэ араас приложениялар бааллар. Олору Олору мен холобура аха били асасты хыджан холбаан баран били исте хыджаган она асасты хыджаган дьиэ хомуйаган оннук эмиэ үчүгэй айанаан иһэн холобур истерге. Ол кин оннук истер булла мин оннук кыйан истибэппин. Мин булана ааҕарбар булана уучумпу буолуохтаах. Холобур киһи утуйаартан ааҕабын. Утуйаартан булгуччу хүрбэччэ чаас аҥараардыга таттаран бардыха балтараа чаас игин ааҕабын. Оннук утуйабын холобур. Ол иһин булана билигин мин электроннааҕабын. Онуттан баҕаран тугу эрэ санаан кэллэхпинэ холобур билигин туох диэн бу Финляндияҕа күрээбит Соловки лааҕыттан күрээбит икки старостиннар уонна ким Федор Корнилов туһунан били номох баара. Соловки лааҕыттан күрээн Финляндияҕа үс саха дьонун туһунан. Ону бассаапка сылдьарын көрбүтүм, ээ, маны багдарын сүлбэ хоруйбут, бу нөрүөн нөргү ылан иккистээн көрүөххэ баарабыт диэмэ холобур дьиэбэр баар буолла. Ол кинигэни ыламмын иккистээн холобур көрөҕүн. Инньэ гынан ардыгар электронная дааҕан, ардыгар кинигэни бэйэтин дааҕан. Онтон оччоҕуна эһиги кинигэ көрөр, киинэ көрөрдөөҕөр кинигэни ааҕаргытын быдан ордороҕут. Ата киинэни эмиэ көрөбүт. Киинэни биллэн турар көрөбүт буолан аһаа киинэттэн кинигэнэн эрэ умсугуйан олорон буолбатах буолла. Гынан баран аахпыт киниген киинэтин көрөр буоллахына манта тиийбэтэх. Онто тэҕэс ити хаамай куһаҕана тибаа. Ити холобур ити Толкиены бүгүн эмиэ ити хаста даҕаны хаста даҕаны ахтынаастыгыт туга даҕаны көстө турар. Ити буоллаҕына киинэтин холобур эми айы бу тиийбэт наһаа да мөлтөхтөн устубуттар дии саныыгын. Эбэтэр ити холобур аан дойду бестселлерэ буолбут Джоан Ролинг Гарри Поттерын ылан көрөҕүн. Чэ ити курдук Тихий Дон ылан көрүөххэ сөп. Ото бу Альбертин кырдык философскай хоҕус кэпсэтиигэ киирэн ылыахха сөп диэххэ сөп да. Туох бу холобур кэм кэрдиити туга быһыылаахпытта туга диэххэ сөбүй? Били эмискэ элбэх баай наһаа үчүгэй ол чулуу хуруйааччылар тиийэн кэлэллэр. Бу холобур эти 6 ону 7 ону сыллардаахха бу биһиэхэ Сахабыт сиригэр сүрдээх элбэх бу классиктар диэххэ да бу олох суруйууга классиктар. То билигин билиҥҥи били хаддар бу маннык тугунан баран иһэр быһыылаахпытта. Кыратык кыратык сынньанар. Мин инне маннык аналаахпыт. Урут дьон туохтан атын интириэһэ аралдьыйара хуох буолан кинигэнааҕа. Мин ити эгин арасы братья Карамазов ити идиот ити Анна Каренина баала аан дойду классиката буолбута. Мин аны туох да диэппин. Гынан баран мин ааҕан иһэммин айас киирэн ис сүрэхпит хүрэх адьаан киирэн хайдах манныгы тулуйан ааҕаллара буолла дии. Наһаа эрбиири суруйаллар. Араата урут туохтан атын аралдьыйар хуох буоллаҕа дии. Телевизор хуох, араадьыйа хуох, уотун хуох ыһырынньыгынан сүбэнсинэн олороонно аралдьыйарыҥ эрэ уол буоллаҕа. Аан дойдуну ол дөҥү билэҕин. Почта хуох мөлтөх буолла, билиҥ курдук буолбата. Инньэ гынан киһи оннукка таттарара буолла. Онтон билигин аралдьыйарын киһи элбээн истэҕин аайы били били Оны чэпчэкитик келер чэпчэкитик келер. Элер туох элбэх. Хаһыата холобурдаабытым диэп. Урут 70 тыһыынча тиийээччибитэ диэп. Онтон бэлэм буол 30 тыһыынча 30 тыһыынча хэбиэскэ кэмнэ бэлэм буол хаһыат буоллаҕа диэ. Билигин ол 30 тыһыынча оҕо хаһыатын ааҕа үөрэнэр буолбут дьоннор. Бу билигин тахсар Кыымы, Саха Һирийин, Туймааданы бичик кинигэлэр ааҕа сылдьаллар. Билигин оҕо хаһыата диэн букатын хаалбата. Оҕо хаһыата журнала диэн. Чуораанчыктаах кэскил хаалаһан дилер. Курутааччылар олох багаяк тыһынча, 3 тыһынча да 4 тыһынча да. Ханаан көрүн аны аны 10 сылынан ду 30 сылынан ду бу хакалы хурунугу бичиги төһө киһааҕын уоттаан көрүн. Оннук эблин оҕо ааҕар оҕо аҕайах онон көлүөнэ даҕаны кэлэрэ хаарбах диэн эттин дии. Онтон эн туох диэн сүбэлиэн этэй бу эдэр төрөппүттэргэ уопсайынан оҕону хайдах гынан биһиги билигин ааҕарга сыһарабытый? Туох таһаалаахпын инни. Атын оҕо төрөп эппитим курдук төрөппүтүн көрөн үөрэнэр дии. Онон төрөппүт ааҕар буоллаҕына оҕо эмиэ ааҕыы диэн санаалаахпын. Били күүһүнэн киһи киһини аахтарбаккын буолла. Мөҕө-мөҕө этэ-этэ ол оннук табыллыбат. Оннук эбит аха. Альберт, Элеонора биһи битер кэлэн ылдьыттаабыкытыгар сүрдээҕин тыл улаханнык махтанабыт. Кырдьык даҕаны оттон бу Альберт кым хаһыакка үлэлиһидэрин наһаа кэрэхсэбиллээх. Мин тоҕо этэргэ мин кыра кыра сылдьан эһэбэр бile хаһыаты аҕалар аҕалар аҕаларбын сөбүлүүр этим. Билин кэлэн почтовой ящик. Ол саҕана үөрүү, чытыйар кэллэҕинэ үөрэн көтөн. Маны сытын сыт маннык гыннахпына хаһыат сыта билиҥҥээҥҥэ ликэлэрин курдук. Кырдьык даҕаны оттон кыым хаһыаккыт өссө да сайда турдун, дьону үөрэтэн, били өссө элбэх кэскиллээх ыччат ыччат биһиги республикабытыгар үөскээн истиннэр, онно улаханнык үлэлии сылдьаргытын өйдүүбүт, уонна үлэҕитигэр туох баар үчүгэйи баҕарабыт. Махтал биһиги ыалга биһитиһилэр баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, эһэ биһиги бу ыалдьыттарбыт холобурдарынан да көрдөххүнэ, оҕо кинигэҕэ сыстыыта бу сүрдээх дьиэттэн, төрөппүттэриттэн олус тутулуктаах, онон олох кытаатын, ааҕын, кинигэ диэн сүрдээх киһи сайдыытыгар көмөлөһөр. Күндү көрөөччүлэр, аныгы чэпиэргэ көсүөххэ дылы.